районан Ӏаламатан тӀехь вовшахкхетар хӀун ду шуна аьлча, шуна ма хаъара, вай паччахьо, Дала Ӏалаш войла, Рамзан-Хьаьжас бина сацам бу, бина кхайкхам бу, хӀара шо нохчийн меттан, ненан меттан шо ду аьлла. Вай доьзалш ненан маттаца совбахарца, ненан мотт кӀоргера хилийтарца, иштта и нийят долуш цо бина кхайкхам бу, цо билгалдаьккхина шо а ду. Дала тӀаьхье беркате бойла массеран а, Дела реза хуьлда.